Brother, to get money good o. See as we gather here, just imagine say this coronavirus enter Nigeria true true, and all of us sit down here like this. That time when dem give the news now, inside motor wey dey go from Ikotun to Iyana Ejigbo, na im one guy, you know say normally inside bus, once you sneeze, everybody go dey pray for you. Once you do X, you go hear, "Bless you, bless you." Some go dey prophesy, "You will go far in life, you will make it in life." Na im the guy sneeze, X. People first look am bad eye. The ones wey get mind pray for am, their voice no loud. "God bless you, blood of Jesus." Na im the guy sneeze again, X. People say, "God bless you." Na im person ask am, "Hope say you don drink medicine?" Na im the guy say, "Since wey I come back from China, I never." Na im dem turn make dem tell driver say, "Oh wa." Driver no dey motor again, motor dey move by himself. Who wan die? Nobody wan die. This Lagos. That's why I dey tell people, African China, the boss. You come, sir. Oba Barry, Adesope Kingdom, dem know me o. That time when I slim. Now dem tell me say I don fat. I say I no slim before. Na hungry dey beat me that time. No, you know me for Igerini now. Eh? I dey tell people, if you just come Lagos new, if you wan enter motor, enter motor in the morning. Because we know say our conductors, the work wey dem dey do dey stressful. So they need to smoke for the work to dey easier. So when they smoke in the morning from 6 o'clock to 9 o'clock, the igbo never dey work well. So if dem dey load bus, you go dey hear am clear. Ketu Ojota Mile 12 wọlé Oshodi. Ketu Ojota Mile 12 wọlé Oshodi. One sun don come out from 11, dey go 1, 2, you no fit hear anything again. Wetin you go dey hear na, "Ma sini ma ni ma na sini ma ni ma ni ma no so. Ma sini ma ni ma na sini ma ni ma ni ma ni ma no so." People wey don tey for Lagos go dey enter. But you wey just come go dey look say, na people go dey ask you, "Aunty, where you dey go?" You say, "Ketu." Dem say, "Na the motor be this." You say, "No, this one say, no man, no man, no man, no man, no man." Dem say na the motor. You go come go tell the conductor, "Ketu, wọlé pẹ̀lú 150." As you sit down, you go come dey wonder where Ketu dey for. As no man, no man, no man. That's why motor go dey move. Some passengers go dey shout, "Conductor, Ketu o." Because dem no hear where you call am. Eh? Lagos dey sweet. Adesope Kingdom, dem dey remind me of Igerini. Igerini don go. Nowadays, but I no just know why o. Once Yoruba people hear Igbo, dem fit hear any other language, make dem quiet. But that Igbo, I no know why. Igbo man dey talk to him friend for my area, dey shout, "Enya were wayo." Na Yoruba person wey dey pass for outside. "Ìyá ẹ ni wèrè tó ń wáyọ̀, olórí burúkú." And nothing concern am for the discussion. But I like Igbo men. The only people wey I know, Yoruba people wey I know wey dey spray money like Igbo men, na dem be Adesope Kingdom. The way dem take dey spray money. Baba, God go bless you. Anything wey dey pursue you go leave you pursue Casely. I don see where Igbo men dey spray money. Mama, thank you. God go bless you. You no go marry who resemble me. But I be better husband if you marry me o. I dey tell people say marriage dey sweet. The soccer dey surprise me and Benji take know about marriage. We dey go the course now. We never see why, we just dey go course down. Because dem no dey sabi woman finish. Some people dey say, "No marry because of beauty, marry because of character." I say, "Oga, marry because of beauty." None of them get character o.